الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيد السادات، قطب البداية والنهاية، خليفة الله في خزائن الأرض والسماوات، وعلى آله وصحبه ما دامت السادات والقادات. صلاة تفتح لنا بها أبواب الخيرات والسعادة في دار الدنيا وفي دار المعاد، وبارك لنا بها في عمرنا وفي رزقنا وفي أولادنا وعلى إخواننا من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أينما كانوا في جميع الجهات والبلاد، وتنجينا بها وإياهم من جميع الأهوال والآفات ومن شر الحياة وشر الممات، يا والي الحسنات وقاضي الحاجات. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين، آمين. الباب 19 في فضيلة الدعاء، halaman 31. Kita baca yang di tengah lah. Qala Sayyidi, ini bab yang ke-19 pada menyatakan keutamaan berdoa. Qala Sayyidi Asy-Syaikh Abdul Qadir, la yanbaghi lil imam wal ma'mum. Jadi ujar Syekh Abdul Qadir, kada sepatutnya bagi imam dan makmum an yakhruja minal masjidi min ghairi du'a, bahwa dia keluar dari masjid kada bawirid, kada badoa. Mbah assalamualaikum warahmatullah, langsung kaluaran pada-padanya badiri. Imam dan makmum kumpak. Masalahnya bila kita bawirid, bid'ah aja. Langsung aja kaluaran. Sakalinya nonton bareng di rumah, bid'ah jua sama. Qala Allahu Ta'ala, jadi ujar Syekh Abdul Qadir, kada patut banar imam dan makmum itu imbah tuntung salam pada-padanya kaluar, kada badoa, kada patut. Nah, jadi disuruh kita bawirid dan berdoa. Qala Allahu Ta'ala, Allah berfirman, "Fa idza faraghta fansab wa ila rabbika farghab." Nah, jadi bila kita faraghta, arti faraghta tu tuntung sudah beribadah, satu ibadah sembahyang misalnya. Fansab, disuruh kita mengerjakan sesuatu yang pekerjaan itu hubungannya maharap lawan Tuhan. Wa ila rabbika farghab. Dan apabila sudah tuntung pulang baibadah, sambung pulang lawan Tuhan, yaitu farghab, badoa meminta sesuatu yang bagus-bagus lawan Tuhan. Ai idza faraghta minal ibadat fansab fid du'a. Nah, ya kalo, warghab fima indallahi watlubhu minhu. Jadi mun tuntung baibadah, gawi baca doa dan minta lawan Allah apa-apa yang di sisi Allah yang bagus-bagus. Watlubhu minhu, minta lawan Allah. Sebab Allah Ta'ala menyuruh kita meminta. Wa qad jaa fil hadis, datang riwayat hadis an Anas bin Malik anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qal, "Idza qama al-imamu." Jadi ujar Nabi, "Idza qama al-imamu fi mihrabih." Apabila imam berdiri sudah, wa tawatarat as-sufufu, dan saf-saf di belakang sudah bersusun berbaris, artinya handak sembahyang nih, nazalatir rahmatu, maka turunlah rahmat. Jadi imam berdiri jadi imam, makmum babaris jadi makmum, nazalat ar-rahmatu, nazalatir rahmat, turunlah rahmat kepada semua itu. Fa awwalu dzalika, maka pamulaan yang dapat rahmat itu adalah nasibul imam. Nah, jatah imam dahulu. Kada kawa dikalahakan imam pang, ya kalo. Nah, summa an yaminih, kemudian yang di sebelah kanan imam. Makanya paling afdal itu sebelah kanan imam. Sebelah kiri pang afdal yang nomor 2 setelah sebelah kanan. Summa an yasarihi, kemudian rahmat itu pulang menuju kepada yang di sebelah kirinya. Nah, summa tafarraqar rahmatu alal jama'ah, hanyar bahambur ke belakangnya. Jadi imam dulu yang keguguran rahmat, sebelah kanannya keguguran rahmat, sebelah kanan imam nih, hanyar sebelah kiri imam. Imbah itu hanyar ke belakangnya yang bahambur pulang. Nah, paling buncu di pauduan kada dapat. Alal jamaah. Nah, tsumma tafarraqa al jamaah, ar-rahmatu alal jama'ati, kepada seluruh jamaah yang di sana, apa, bahambur aja kita. Tsumma yunadi malakun, kemudian bakuriak malaikat. Jadi malaikat imbah yang barataan dapat rahmat tuh, rabiha fulan wa khasira fulan. Si anu nintu untung banar dan yang si anu rugi. Maksudnya Siapa yang untung? Yang berjamaah. Siapa yang rugi? Nah, yang kada sembahyang yang rugi. Farrabihu, maka orang yang untung itu, jar Nabi, man yarfa'u yadaihi bidu'a ilallahi ta'ala. Orang yang mau mengangkat kedua tangannya berdoa kepada Allah, tu untung banar. Idza faragha min salatihi al-maktubati. Apabila tuntung imbah mengerjakan sembahyang keparduan yang lima nintu. Nah, ini dalilnya. Jadi kita jangan tamakan isu-isu habar. Mun orang berdoa nintu aja di dalam sembahyang aja. Bila sudah tuntung salam, habis masa berdoa. Nah, dustai sidin. Ini nih bacaannya kita nah. Jadi ujar dalam kitab yang menulis ini Imam Nawawi Al-Bantani. Nah, jadi ujar sidin, yang untung itu adalah man yarfa'u yadaihi bidu'a ilallahi ta'ala idza farigha min salatihi al-maktubah. Nah, mun tuntung salat lima waktu, angkat tangan, bawirid, berdoa. Nah, itu yang untung. Wal khasiru, orang yang rugi pang, walladzi kharaja minal masjid bila du'ain, yaitu orang yang keluar dari masjid bila du'ain, kada berdoa, rugi banar. Fa idza kharaja bila du'ain, apabila seseorang keluar, keluar maksudnya dari masjid nih, bila du'ain, kada berdoa. Nya model kaya maamalakan tauhid tinggi banar. Jadi mbah tuntung salam, assalamualaikum, assalamualaikum. Ya Allah, tahu ai pian loko aja. Kaya itu ai kaluar sidin. Tahu ai pian loko aja. Tahu ai aku aja Tuhan. Sama pada orang Kalua tuh berarti. Nah, tahu ai Tuhan pada nyawa pangulir berdoa. Nah, tahu ai aku aja Tuhan nyawa pangulir. Lu tapakalah ai. Fa idza kharaja bila du'ain, apabila seseorang keluar tanpa berdoa, keluar dari masjid nih, atau keluar imbah sembahyang langsung berdiri, ampih kada bawirid, kada berdoa, qalatil malaikatu, berkata malaikat, memberi komen aja kita malaikat nih, ya fulan, ui, si Undul, jadinya Undul pang orangnya. Undul berataan dalam salawar tuh berataan Undul ya kalau. Ya fulan, ui fulan, ujar yang si malaikat nih. Istaghnaita 'anillahi ta'ala, nyawa nini marasa sudah cukupkah? Kada perlu lagi kah dari pemberian atau rahmat dari Tuhan, atau nikmat-nikmat dari Tuhan yang banyak, atau kebahagiaan di akhirat? Nyawa merasa cukup kah sudah? Istaghnaita tu kada parlu kah lagi? Kada parlu lagi kah lawan Tuhan? Nah, itu komen malaikat. Ma laka indallahi hajat, nyawa kadada beisi kaparluan kah lawan Tuhan? Nah, ma laka indallahi hajatun. Nah, ini tuh hai sambungan bacanya tuh. Intaha. Nah, itu fi'il madi kalau intaha tuh lah. Jangan hakun ini tuh hai. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi bersabda, "Ad-du'a'u mukhul ibadati." Bermula doa adalah utaknya ibadah atau intisarinya ibadah. Doa. Jadi bila ada kena ujian nasional, apa intisari ibadah? Doa aja kita. Nah, tahu sudah jawabannya ya kalau. Ai kholisuha, maksudnya intisarinya. Kholisuha itu yang sesuatu yang caka urang jar wahini menyambat napa ini? Substansinya. Ujar bahari sapikul nasinya. Nah, jadi paling apa jurang ini apa nih esensinya. Nah, esensi kada paham juga kita esensi apa nih. Anu caka ibarat gala apa untuk nintu tuh intinya yang manis tuh nah. Nah, nintu. Taka untuk anu permisalannya. Rawahu Tirmidzi an Anas wa huwa hadisun sahihun. Wa inna ma kana mukhuha. Kenapa doa dipadahakan intisari ibadah? Kenapa sebabnya? Li amraini, karena dua perkara. Ada alasannya dua perkara. Jadi ada alasannya nih, kenapa aja doa dipadahakan intisari ibadah? Oh, ada dua perkara alasannya. Ahaduhuma, yang pertama, alasan pertama doa dipadahakan intisari ibadah, annahu imtithalu amrillahi ta'ala. Karena berdoa nintu menjunjung perintah Tuhan. Allah menyuruh berdoa, "Ud'uni," jar Tuhan, "astajib lakum." Berdoa nyawa lawan aku, astajib, kaina aku perkenankan, bisa wahini, bisa kaina, selambat-lambatnya kaina di akhirat, di surga. Jadi urang yang kada pangambulan doa tu pian, asal inya ikhlas saja, tatap haja berdoa, inya kena paling sugih di surga. Pambanyaknya inya dapat. Jadi yang kawan yang di higa ni heran, kenapa ja nyawa pambanyaknya ja? Maka kita kurang lebih aja beribadah sama. Sakalinya sidin ini doa kada suah kabul di dunia. Sakalinya Allah mangabulakan di akhirat. Nah, jadi malihat nang kaya itu, caka tahu aku kada hakun kabul di dunia, jarnya saikung jua. Nah, cakanya tahu. Ada kita ni kan handak lakas banar ya kalo. Handak kabul ja kabul tarus, padahal kada kabul tu untung. Nah, asal ridha. Jangan mudel kaya maanggap lawan Tuhan kaitu. Nah, jadi pertama alasannya kenapa doa disebut intisari ibadah, imtithalul awamir, menjunjung perintah Allah. Haitsu qal, yang mana Allah berfirman, "Ud'uni, berdoalah kepadaku." Nah, maka menjadi fahuwa mukhul ibadah, maka doa menjadi mukhul ibadah, wa khalisuha, intisari dari ibadah, atau dasar sama sakali dari ibadah. Wasani, yang kedua alasannya, annahu idza ra'a, apabila seseorang maanggap atau memandang atau beranggapan najahal umuri minallahi ta'ala, bila seseorang sudah menganggap keputusan berlakunya, kabulnya hajat itu nah minallahi ta'ala, dari Allah Ta'ala, maka qata'a amaluhu an siwahu, amman siwahu. Apabila kita menganggap bahwa segala sesuatu itu keputusannya datang dari Allah, qata'a amaluhu amman siwahu, maka otomatis kita kada lagi mengharap sesuatu dari makhluk. Nah, jadi mun kita bujur-bujur berdoaan itu semata-mata karena menganggap seluruh yang terjadi, seluruh nikmat datangnya dari Allah, maka kita kada lagi mengharap lawan makhluk. Jadi mengangkat tangannya kita kepada Allah itu pertanda pertama menjunjung perintah sidin, kedua yang lain dari makhluk kada kawa maulah apa yang kita inginkan. Nah, itu maksudnya. Jadi sama artinya kita memadahakan waktu kita berdoa, Allah Ta'ala itu maha kaya, maha sugih, maha berkuasa. Makhluk pang kada maha kaya, kada maha sugih, kada maha berkuasa. Buktinya kita meminta kepada Allah, kada kepada makhluk. Nah, nintu. Wa du'a'u, ay, wa da'ahu lihajatihi, dan dia meminta kepada Allah lihajatihi wahdah, semata-mata hanya kepada Allah. Wa da'a, da fi'il madi lah. Wa da'ahu lihajatihi wahdahu, semata-mata dia berdoa kepada Allah untuk hajatnya, wahdahu, hanya kepada Allah, kada yang lain. Wa hadza huwa aslul ibadah. Nah, mun kaya ini alasannya dua macam ini ada, berarti ini asalnya ibadah, pundasinya ibadah nang kaya ini. Wa li'annal gharada minal ibadah asawabu alaihima, dan sebab tujuan kita beribadah itu adalah pahala yang hasil dari datang keduanya itu. Jadi bila kita beribadah kada ada isi yang dua ini, itu kada ada pahalanya. Kita beribadah kada menjunjung perintah Tuhan dan kada ada beisi keyakinan bahwa segala sesuatu itu datang dari Allah, maka ibadah kita tadi kada ada pahalanya. Bahkan dikatakan Allah Ta'ala itu maksiat ngarannya. Kita tuh berdoa misalnya, atau beribadah yang lain, apa ibadahnya? Dengan keyakinan atau dengan beisi pendapat yang jahil nih, bahwa yang mengabulkan hajatku ini ada selain Allah, satu. Imbah itu pulang inya beribadah tadi dorongannya bukan karena menjunjung perintah Allah, dua. Berarti ibadahnya tadi kada ada pahalanya. Dorongannya tuh nangapa? Nah, jadi yang dua macam ini termasuk vital banar jar kita. Yang sebab menghasilkan as-sawabu alaihima, menghasilkan pahala. Wa huwa al-matlub bidu'a. Nah, ini yang dituntut dengan berdoa. Jadi bila kita berdoa, alasannya bukan yang dua nih, yang dua macam ini nah, kita berdoa bukan alasan yang dua macam ini motifnya, maka kada kawa dipadahakan berdoa yang sempurna. Angkat tangan pian bangun jam 2 malam. Motifnya bukan karena menjunjung perintah Allah. Napakah tu tujuan hati? Imbah nintu pulang ada beanggapan di hati bahwa ada yang selain Allah yang kawa mengabulkan hajat kita. Nah, maka walaupun pian betangah malaman kada beguguringan, angkat tangan berdoa, kada kawa itu dipadahakan berdoa. Nah, itu. Jadi al-matlub bidu'a itu. Wa qala al-Hakim, innama sara mukhan. Kenapa doa itu sara? Sarat du'a mukhan, duanya tuh mahdzuf, dibuang dah. Innama sarat du'a'u mukhan. Kenapa doa itu menjadi intisari ibadah? Li'annahu tabarri'un minal hauli wal quwwah. Karena orang berdoa menjadi pertanda inya merasa kadada beisi daya upaya untuk mengabulakan hajatnya. Lalu inya minta lawan Tuhan. Ha, satu. Wa i'tirafun, dan adalah sebuah pengakuan, بأن الأشياء كلها له تعالى, bahwa segala sesuatu itu adalah milik Allah. Nah, pertama, bahwa inya menganggap dirinya la haula wala quwata, kenapa inya berdoa. Yang kedua, inya mengaku segala sesuatu milik Allah, makanya inya meminta. Nah, yang ketiga, وتسليم إليه, menyerahkan baik buruknya lawan Tuhan, taslimnya kita. Jadi kalau urusan dunia tuh kita disuruh taslim. Arti taslim tuh, ya Allah, ulun sudah berusaha. Nah, ulun meminta lawan pian kebaikannya dalam berusaha ini. Nah, kaya itu yang bujurnya taslim ngarannya. Minta kebaikan di dalam berusaha ini. Amun pian menganggap ulun ini baik sugih, tasarah pian ai, pian sugihakan. Bila pian menganggap ulun ini dalam berusaha baik yang kakaini haja, tasarah pian jua. Pian pang lebih tahu. Bila pian menganggap ulun berusaha ni bagus bangkrut, tasarah pian ai jua. Tapi mun kawa jangan pang Tuhan ai. Han, ya kalo. Nang kaya itu tuh, taslim ngarannya nintu. قال سيدي الشيخ عبد القادر, ujar sidin, والأدب في الدعاء, bermula adab dalam berdoa, ni adab, nah adab lah. أن يمد يديه, inya angkat kedua tangannya, panjangakan kedua tangannya. Nah, dia mengangkat kedua tangan tuh bisa nang kaya ini lah, satu. Artinya bisa nang kaya ini, bisa yang ketiak kelihatan. Jadi ada tiga cara mengangkat tangan, يمد يديه itu. Pertama nang kaya ini nah. Paling afdal jar guru bahari nang kaya ini. Yang kedua nang kaya ini, tabuka sedikit. Nang ketiga taangkat ketiak. Yang bagusnya gawi ketiganya. Jadi waktu imam membaca doa, kebetulan imamnya panjang banar, nang kaya ini dulu. Betul ya, pertengahan doa, no aja kita. Pas anu terakhir, no aja kita. Ya kalo. Nah, sabuting ujar urang tasawuf ada, tapi ini khilaf lah di dalam kada berataan dunia, apa, sebahagian, arti khilaf tuh sekelompok kecil dari tasawuf yang berdoa nintu tuh tangan di paha. Ada nang kaya ini. Napa alasannya? Alasannya, ya Allah, ulun berdoa nang kaya ini tangan di paha. Nah, ulun ni mangkat tangan ja kada kawa Tuhan ai. Apalagi handak mengabulakan hajat ulun ni pian jua yang menulungi. Nah, itu alasannya. Itu orang tasawuf, mun kita tangan ke paha ni dasar pangulir. Itu mun kita. Jadi kita bila melihat orang di masjid banyak berdoa, ada yang kaya ini, ada yang kaya ini, kaya ini. Sekalinya ada yang sikung di paha nang kaya ini aja. Pina bapijim pulang. Maka tuh hakul yakin taguring sudah. Jelas sudah, lain tasawuf nintu. Taguring. Nah, jadi angkat kedua tangannya, jar sidin. ويحمد الله, lalu inya memuji lawan Allah. Jadi bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, memuji lawan Tuhan. Dan jangan lupa, jar sidin, ويصلي على النبي صلى الله عليه وسلم, bersalawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam waktu berdoa. Nah, salawat ni bulih di pamulaan, bulih di pertengahan, bulih di penghabisan doa. Yang penting ada di dalam doa salawat. Bulih jua ketiganya. Di awal ada, di tangah ada, di akhir ada, bulih jua. Nah, yang jangan sampai kadada atau sunyi doa tadi dari salawat, jangan sampai. ثم يسأل. Nah, kalau atap ka mas, anu, ثم يسأل lah. ثم يسأل حاجته, hanyar inya meminta hajatnya lawan Tuhan. ولا ينظر إلى السماء, tapi jangan inya memandang ke langit. Waktu inya berdoa tadi, ni munnya berdoanya beduduk lah. Yang berdoa memandang ke langit itu satu posisi haja dalam kesunahan, yaitu ketika kita imbah baudu. Bila imbah baudu tuh sunat mata tuh memandang ke langit. Nah, lihati ke langit, apalagi takana yang di kampung, yang buah durian labat, nah, sambil melihat ke atas. Itu, jadi memandang ke langit. Jadi waktu kita baudu nintu, tangan itu mengangkatnya katiak kelihatan dan mata memandang ke langit. Nah, nintu ke atas ja kita. Itu aja satu, yang lain dari itu, mun kita yang basilaan ini, itu kapala dan mata tuh menunduk. Nah, menunduk. Jadi ولا ينظر إلى السماء في حال دعائه. Jangan inya memandang ke atas langit, ke atas maksudnya في حال دعائه, ketika inya berdoa. Titik lah. وإذا فرغ مسح يديه على وجهه. Nah, apabila tuntung pang berdoa, مسح, inya hapuskan kedua tangannya ke atas wajahnya. Nah, ini. لما روي, Ini karena ada dalilnya. Ruwiya anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, diriwayatkan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, annahu qal, jar Nabi, salullaha, salu, lamnya jangan batasydid. Sal, sala, salu. Pintalah oleh kalian akan Allah, bibutuni akuffikum, bibutuni akuffikum, dengan dua telapak tangan kalian. Nah, Nabi menyuruh, mintalah kepada Tuhan dengan kedua telapak tangan kalian. Akuffi itulah. Kaffun, kaffani, akuffun. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, innallaha ta'ala yuhibbul mulhina fid du'a. Nah, Allah, sesungguhnya Allah Ta'ala katuju banar, yuhibbu tu katuju banar, al mulhina fid du'a, orang yang mulhin. Arti mulhin nintu kada munyak-munyaknya inya berdoa. Mulhin ngarannya tu. Kada munyak-munyaknya aja kita. Napa tu bahasa Indonesianya kada munyak-munyaknya? Kada munyak-munyaknya inya berdoa. Nah, katuju banar Tuhan tu. Amun kita kan ada meminta lawan kita, munyak nih ja kita. Nah, ada Allah Ta'ala kada, malah katuju lawan yang mamunyaki ini, katuju sidin. Nah, ai al mulazimina, ai orang yang selalu, nah, selalu aja gin. Orang yang mulazimina selalu lahu, selalu berdoa, meminta lawan Tuhan. Tetapi ada syaratnya, bi ikhlasin, dengan ikhlas hati. Nah, jangan jua, ada jua kita tuh tugul banar berdoa, tapi kada ikhlas. Hah, kada ikhlas. Arti ikhlas tuh napa? Tuh belajar sifat 20 dulu, bujur-bujur belajar sifat 20 supaya paham ikhlas. Mun kada belajar sifat 20, ujar hukum adat sabab musabab, kada mungkin paham ikhlas. Secara hukum sabab musabab. Nang kaya kita, mun kada minum banyu, kada ada harapan hilang haus menurut hukum adat. Nang kaya itu. Sama mun kada menuntut ilmu, tetap ya bungul menurut hukum adat. Jadi, amun handak paham ikhlas, belajar sifat 20. Wa sidqi niyatin, dan benar niat, sama aja. Benar niat dengan ikhlas itu badangsanak aja. Rawahu Al-Hakim wa Ibnu Adi wal Baihaqi an Aisyah wa huwa hadisun dhaifun. Nah, hadisun dhaifun. Hadis dhaif ini dari Nabi jua. Sahih apa? Murni dari Nabi, bukan hadis palsu lah. Dhaif. Jadi kita jangan alergi dengan hadis dhaif. Ya, wahini ada gerakan-gerakan yang bubuhan orang sebelah sana. Bila hadis dhaif jangan dipakai aja. Muha aja kita. Jadi hadis itu bila inya sahih, hasan dan dhaif itu sama-sama dari Nabi. Kada ada yang jangan dipakai itu hadis maudhu, hadis palsu. Nah, hadis dhaif itu sangat dianjurkan dipakai. Nah, apa, tetapi untuk urusan-urusan fadhailul a'mal, itu ujar Imam Nawawi, sidin menjelaskan dalam kitab Al-Adhkar, di awal-awal kitab Al-Adhkar ada penjelasannya kayak itu. Wa fi lafzi yuhibbul luhaha fi du'a ay muqbila alaihi wal muwadhafa alaih. Nah, itu keterangan haja. Wa fil Ihya'i qala sallallahu alaihi wasallam, dalam kitab Ihya Nabi bersabda, innal abda la yakhti'uhu minad du'a ihda salasin. Imma dzambun yughfaru lahu. Nah, jadi ujar dalam kitab Ihya, urang badoa nintu ada haja untungnya. Pasti ada untungnya. Untungnya itu antara tiga ini nah. Imma dzambun yughfaru lahu. Inya tuh berdoa walaupun kada kabul-kabul, tapi dosa diampuni. Nah, satu. Wa imma khairun yu'ajjalu lahu. Ada kalanya inya langsung disegerakan apa yang inya minta. Disegerakan ja kita. Ya Allah. Napa ja Tuhan? Supan ulun menyaring, napa ja Tuhan? Handak babini pulang ya. Nah, misal tuh. Sakalinya dasar isuk, dasar bujur. Dasar babini. Misal nang kaya inilah. Nah, nintu. Jadi yu'ajjalu lahu. Wa imma, ada jua khairun yudkharu lahu. Ada jua kabaikan dari yang inya pinta tadi, yudkharu lahu, dijulungnya kaina di akhirat. Nah, jadi antara tiga nintu haja. Wa qala Abu Dzarrin radhiyallahu anhu, yakfi minad du'a ma'al birri ma yakfi ta'amu minal milhi. Nah, jadi orang yang berdoa nintu pasti dapat kebaikan. Nah, pasti dapat kebaikan. Ma yakfi ta'amu minal milhi. Nah, sebagaimana makanan yang mengandung uyah. Intaha. Apa maksudnya tuh, jah? Kada usah dipikirakan, kada paham. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, Nabi bersabda, jar Nabi, laisa syai'un akrama. Tidak ada sesuatu yang lebih mulia. Nah, binasbi khabaru laisa tu nahunya aja tuh. Tidak ada sesuatu yang lebih mulia 'alallahi ta'ala minad du'a. Atas Allah Ta'ala melebihi dari berdoa. Nah, jadi mun handak memuliaan ibadah, doa ibadah yang paling mulia. Kenapa? Alasannya lidalalatihi, karena orang berdoa itu menunjukkan ala i'tirafid da'i bil ajzi, menunjukkan atas pengakuan orang yang berdoa bahwa dirinya ajzi, lemah. Nah, kehambaannya jar kita. Wal iftikhari, dan bahajat banar ila rabbihi, kepada Tuhannya. Wadzulli, dan ada perasaan hina. Wal inkisari, dan pecahnya hati di hadapan Allah. Nah, ini orang berdoa. Jadi mun kita berdoa kadada isinya ini, lain berdoa ngarannya. Ini ada berdoa pian, tapi isinya kada ajzi wal iftikhari ila rabbihi wadzulli wal inkisari. Nah, berdoa panjang banar doanya. Maka fasihnya ma-Arab banar. Panjang banar, jadi ujar yang di belakang nih, ampih menyambat amin, amun ja lagi. Amun, amun ja, artinya kalawasan. Nah, amun, amun, amun ja. Tatap ja sidin, oh, maayat. Maka berdoa sambil belagu pulang. Nya ma-Arab ti. Batu belah tuntung berdoa han. Hapuk tu loko ja. Panjang doaku ja. Hanyar tahu nyawa. Aku ni banyak hafal doa ja. Habis seluruh doa yang dihafalnya dibacanya. Handak manampaiakan ka urang bahwa inya hafal doa banyak. Nah, ini nih lain berdoa nih, bamaksiat ngarannya lawan Tuhan. Ujub. Ujub tu kuitannya ria. Nah, jadi kada berdoa nang kaya itu ngarannya. Itu mendatangkan musibah nang kaya itu. Rawahu Ahmad wal Bukhari wa Tirmidzi wan Nasa'i. Jadi orang berdoa tadi, doanya tadi termasuk paling mulia di sisi Allah karena di dalam doa ada pengakuan kehambaan lawan Tuhan. Nah, nintu. An Abi Hurairah wa asnaduhu sahihatun. Wa fil Ihya qala sallallahu alaihi wasallam, ujar Allah Ta'ala nih, ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Salullaha ta'ala min fadlih." Pintalah kepada Allah dari karunia-Nya. Nah, rahmatnya, anugerahnya, pinta lawan Tuhan. Fa innahu ta'ala, karena Allah Ta'ala yuhibbu, katuju banar, yuhibbu tu katuju banar, ayyus'ala, dipintai. Tapi kita mun maminta, ingatakanlah, nya ada jua tata caranya ya. Kalau urusan dunia baputing, ya Allah, ulun minta sugih, in kana khairan li, bila jadi kebaikan bagi ulun. Atau caranya, cara yang kedua, ya Allah, ulun minta sugih. Nah, fi taatillah, dalam taat kepada pian. Nah, kaya itu. Amun, ya Allah, ulun minta sugih, titik Tuhan ai. Nggak situ haja. Kadada in kana khairan li atau fi taatillah, maka itu bamaksiat lawan Tuhan. Kada, doa tu kada bapahala. Kanapa? Karena lancang lawan Allah. Model kaya inya tahu bahwa inya tu baik sugih pada kada. Nah, jadi ya Allah, kalau urusan dunia boleh disambat, ya Allah, ulun ni garing, lawas banar garing, minta sembuh, in kana khairan li. Jika ada kebaikan sembuh tu bagi ulun. Atau jika sembuh itu membawa ulun beribadah kepada pian. Nah, kalau urusan kebaikan di akhirat, Bang, kada usah in kana khairan li tuh. Sebab nyata baik sudah. Ya Allah, ulun minta surga, in kana khairan li. Ongol ja malaikat. Surga tuh nyata baik sudah. Ya kalo. Nah, itu. Jadi munnya di surga sambat haja, kada perlu in kana khairan li. Yang di dunia ini nah, yang in kana khairan li ini tuh. Jadi ujar Nabi, "Salullaha ta'ala min fadlih," mintalah akan Allah Ta'ala dari karunia-Nya. Fa innahu ta'ala yuhibbu ayyus'ala. Allah katuju banar dipintai. Wa afdalul ibadati, ini mubtada bahasa nah, dan bermula paling afdal ibadah, intidharul faraji. Ujar Nabi inilah, paling afdal ibadah itu adalah mahadang-hadang kalapangan dari Tuhan. Artinya bersifat sabar, mahadang-hadang kalapangan dari Tuhan. Mahadang-hadang kalapangan. Urang ni misalnya bedagang, kada payu-payu, hadang-hadang rahmat dari Tuhan. Mahadang-hadang rahmat dari Tuhan. Ini ibadah afdal banar. Nah, inya kada mahadang urang manukari, kada, mahadang rahmat dari Tuhan. Karena bisa ya Tuhan maatur. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, yaqulullahu ta'ala. Nah, Nabi bersabda, ujar Nabi, yaqulullahu ta'ala, berarti hadis qudsi ini lah. Allah berfirman, "Ya abdi, wahai hambaku, ana inda zannika. Aku bagiringan sangkaanmu. Nah, bagiringan, paham lah pian bagiringan? Arti bagiringan tu bahasa Banjar. Nah, kalau bahasa Indonesianya, aku tergantung sangkamu. Ai, yaitu maksudnya, in zanna bi khairan, jika hamba itu basangka lawan aku kabaikan, falahu muqtada zanni, maka inya dasar bujur dapat kabaikan yang sesuai sangkaannya. Nah, jadi kita jangan sangka yang kada bagus lawan Tuhan, sangka baik ja di dunia nih. Basangka baik ja lawan Tuhan. Wa in zanna bi syarran, jika inya maanggap, menyangka denganku dapat syarran yang kada baik, nah, inya maanggap aku nini kada mambari inya rejaki yang banyak. Nah, bi an zanna anni, bahwa inya maanggap atau menyangka, anni, bahwa aku ini, af'alu bihi syarran, bahwa aku mengerjakan lawan inya kejahatan. Artinya manjulung yang kada bagus tuh. Falahu ma zanna, jar Tuhan. Falahu, maka bagi inya apa yang inya sangka. Nah, jadi jangan hakun, misalnya kaluar rumah nih menyangka, aku nih kaluar rumah bisa kana corona saku lih, jar. Nah, itu sangka kada bagus tuh. Jangan basangka nang kaya itu. Kecuali ja acil corona, nah bagus ai. Ya kalau amun yang aku nih, luku pina aku kana penyakit, luku pina aku garing, kaluku pina aku ditipu urang, kaluku pina aku, nah itu kada bagus sangkaan itu, kada usah. Ujar urang wahini, jangan sampai negative thinking. Nya ada thinking-thinkingnya wahini. Wa ana ma'aka, dan aku, jar Allah Ta'ala, selalu bersamamu, ai bitaufik, manulungimu, maksudnya. Aku selalu manulungimu. Tetapi, idza da'autani, apabila engkau mau berdoa lawan aku. Fa asma'u ma taqulu, maka aku selalu mendengar apa permintaanmu. Fa ujibuhu, maka aku perkenankan. Fa ujibuka, maka aku perkenankan akan engkau, jar Allah Ta'ala. Nah, cuma tadi caranya tadi Allah memperkenankan tuh di waktu yang Allah kehendaki dengan pengkabulan yang Allah kehendaki. Nah, kita meminta duit, jar Tuhan, ini mun diberi duit ngalih, beri sihat gin. Beri Tuhan sihat, duit kaina aja di surga. Nah, beri Tuhan sihat. Jadi Tuhan lebih arif bijaksana, Al-Hakim ngarannya. Wa fi riwayat Al-Asqari an Abi Hurairah bi isnadin hasan, qala Allahu ta'ala, "Man la yad'uni aghdibu alaih." Nah, jar Allah Ta'ala, barang siapa kada berdoa lawan aku, aku marah lawan inya. Nah, bi isbati harfil illah, bi isbati harfil illati fi yad'uni. Nah, itu masalah nahu aja lah. Wa yanbaghi lil insan, maka sepatutnya bagi manusia, an la yaghfula anit talab min rabbih, bahwa inya jangan sampai lupa meminta lawan Tuhan. Nah, jangan lupa meminta lawan Tuhan. Nah, kecuali ja urang tu makamnya ada, nah, makam urang yang ini urang tasawuf, di makam urang yang kada meminta lawan Tuhan, tapi hatinya lawan sinyal lawan Tuhan tu kada sangputusan. Itu lain lagi kisahnya. Ini lebih tinggi dari urang yang berdoa. Nah, itu. Ada urang yang kafani ilmu rabbi min su'ali wa ikhtiyari. Ada lalu makam di situ. Nah, apa artinya? Tahu aja pian sudah lo. Cukuplah ilmu Tuhan tahu keadaan diriku. Nah, dan seterusnya. Itu ada makamnya urang di situ tuh. Amun kita masih makam kuburan nih, baik berdoa aja ya. Kadza afadahu al-Ajzi. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, jar Nabi bersabda nih, "Man lam yad'ullaha ta'ala yaghdibu alaih." Barang siapa kada berdoa lawan Allah, maka Allah marah lawan inya. Maksudnya inya marasa baik mampu. Inya marasa sugih pang sudah, marasa jagau pang sudah, marasa sihat pang sudah, lalu kada marasa bahajat lagi lawan Tuhan. Ini maksudnya lah. Nah, kalau kita sudah marasa sugih, memang kita berdoa minta sugih itu rasa hambar aja pian, karena sudah sugih. Urang tuh kada talilit hutang. Urang nih kada talilit hutang, beisi sembako sagudang, beisi baras sagudang, beisi segala saraba-saraba sagudang, beisi mobil sagudang jua. Nah, lalu kena ada yang ulama manakah yang datang dari Aras misalnya berdoa, "Ya Allah," jar. Jar ulama Aras nih. Nah, apa, lunasakan hutang kami yang dalam masigit ini sabarataan. Yang sugih kada ada hutang ini santai aja inya. Amin, jar, amin gitu aja. Yang menangis-nangis tuh yang tahutang banyak tuh menangis-nangis pina. Mendengar doa nang kaya itu ya, kalau yang berdoanya pulang urang Aras pulang. Napa ada nah menangis-nangis. Jadi lain. Nah, kahandak Allah Ta'ala nintu, walaupun kita sugih, kita posisinya kaya urang yang tahutang nintu jua. Parasaan hati, inkisarul qalbi nintu. Jadi jangan kita maanggap kita tuh marasa sudah mampu, kadada hutang, marasa nyaman, lalu badu'a tadi tuh rutinitas biasa haja tuh, kada boleh nang kaya itu. Tatap kita lawan Tuhan baharapnya luar biasa. Nah, itu maksudnya. Nah, qala Sayyidi Syekh Abdul Qadir, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam fi hadis Abi Hurairah radhiyallahu anhu, "Man la yas'alullaha yaghdabu alaih." Sama aja. Barang siapa kada meminta lawan Tuhan, yughdabu alaih, maka dimarah atasnya. Nah, wa qala syair, "Allahu yaghdab in tarakta su'alahu, wa baniyu Adam hina yus'al yaghdabu." Nah, itu. Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu, wa baniyu Adam hina yus'alu yaghdabu. Wah, itu syairnya. Kaya itu syair bunyinya tuh lagunya, lagu saka aja kita. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, Nabi bersabda, "Tarkud du'a maksiatun." Nah, meninggalkan berdoa itu maksiat. Bila inya marasa mampu tadi, ai li adami imtisalil amri, karena inya kada menjunjung perintah Tuhan. Nah, nintu. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Ad-du'a silahul mu'min." Doa nintu adalah senjatanya orang beriman. Ai bihi, dengan senjata tadi, yudafi'ul bala, dia menolak akan musibah. Kama yudafi'u aduwahu bisilah, sebagaimana dia menolak musuhnya dengan senjata, dengan pedang tadi. Jadi mun kita handak menolak bala, baca doa. Doalah senjata kita tadi. Handak menolak kejahatan, baca doa, banyak doa itulah. Minta lawan guru doa khusus. Nah, cuma doa yang paling bagus nitu yang sering dibaca orang-orang salih adalah doa yang sesudah bacaan ratib atas tadi tu nah. Itu sering dibaca orang-orang salih tu. Orang-orang salih seluruh dunia sering membaca nintu. Nah, di antaranya banyak lagi doa yang lain ja kalo. Cuma paling ganal ibu doa ya Rabbana atina sudah. Handap banar sudah tu. Jadi seluruh doa tu mun dikajal ka situ masuk berataan. Rabbana atina fid dunya hasanah nintu nah. Wa imaduddin, doa nintu adalah tihangnya agama, ai umuduhu alladzi yaqumu alaih, maksudnya tihang yang inya berpegang dengan tihang tadi. Wa nurus samawati wal ar, doa itu kawa jua dipadahakan nur cahayanya langit dan bumi. Han, doa. Maksudnya ay yakunu lidda'i nurun fihima. Maksudnya adalah orang yang berdoa tadi baisi nur yang sampai kepada langit dan bumi tadi. Rawahu Abu Ya'la wal Hakim an Aliyin wa huwa hadisun sahihun. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, Nabi bersabda, "Da'watul mazlum ala man zalamahu mustajabatun." Doa orang yang dizalim kepada orang yang menzalimnya itu dikabulkan Tuhan. Nah, ini hati-hati pulang ini. Urang dizalim nih hati-hati, karena bila inya maangkat tangan berdoa, kabul. Wa in kana fajiran, sekalipun orang yang dizalim ini orangnya fasik jua. Jadi hati-hati jua, urangnya fasik, tapi kita menzalim inya, mun inya maangkat tangan kabul tu, walaupun inya fasik. Fa fujuruhu ala nafsi, urusan fasik tu urusan dirinya. Nah, rawahu Tayalisi. Kalau pang jar pian misalnya pian urang ini badum, badum situ misalnya, dum, tapi badum lah, badum misalnya kan kada bagus gawiannya urang, maka beduit misalnya. Terang-terangan fasik sudah. Nah, mantangan inya fasik lalu kita menzalim inya. Hati-hati. Karena bila inya itu maangkat tangan berdoa, kabul. Jadinya mudahan inya tu ja bangkrut usahanya aja. Nah, bisa bangkrut usaha kita. Nah, sebab doanya tu dikabulkan Tuhan. Apalagi yang kita zalim ni urang soleh maginnya ai. Rawahu Tayalisi. Nah, wa Abu Dawud an Abi Hurairah wa rawahu anhu Ahmad wa isnaduhu anhu hasan. Wa dzalika li'annahu mudtirrun. Nah, kenapa garang urang fasik tadi bila inya doanya kabul? Kaina sebab inya tu mudtirrun, multajiun ila rabbih. Bujur-bujur, bujur-bujur apa? Bujur-bujur bahajat banar lawan Tuhannya, lalu kabul. Sebab dizalim urang pang. Ya Allah, jarnya ulun ini nah sudah nang kaini, kaini, kaini keadaan nah. Masih haja urang tu mengganggu ulun. Nah, kan artinya bahajat banar lawan Tuhan nang kaitu. Nah, maka doanya tadi dikabulkan oleh Allah Ta'ala. Dikit lagi lah. Nah, parak itu tuntung sebab nah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, ittaqu, ittaqu, Nabi bersabda, ittaqu, jar Nabi. Pendengar pian tu koko. Ittaqu, takutlah kalian, da'watal mazlum, akan doa orang yang dizalim. Ai Tajannabu adz-dzalama, hindarilah berbuat zalim, li'alla yad'u alaikum al-mazlumu, supaya kada mendoakan untuk mencelakakan kalian oleh orang yang zalim. Wa fi dzalika tanbihun alal man'i min jami'i anwa'idz dzalami. Nah, dalam permasalahan ini, ujar pengarang kitab, tanbih menjadi peringatan bagi kita supaya jangan sampai menggawi, menzalim orang lain. Siapa tahunya berdoa kena yang kada bagus lawan kita pas kabul. Dan nya anu jinya, bungul banar ni nya, bungul lawan tetabuknya aja, pas kita gigilan akhirnya. Nah, berbahaya jua. Fa innaha, karena bahwasanya doa orang yang kana mazlum tadi, doa orang yang kana zalim itu, tuhmalu alal ghamam. Nah, naik ke atas, dibawa melintasi awan, maksudnya naik ke atas. Ay ya'murullahu ta'ala birtifa'iha. Maksudnya Allah menyuruh doa tadi diangkat hatta tujawizul ghamama, sehingga melewati awan sampai ke atas, sahabal abyad, hatta tasila ila hadratihi ta'ala, sehingga sampai ke hadratnya Allah Ta'ala. Nah. Wa yaqulullahu wa izzati, Allah berfirman, wa izzati wa jalali, demi kemuliaan dan kebesaranku, jar Allah, la ansurannaka, pasti aku menulungi engkau, wahai orang yang kana jalim. Ha, itu tuh. Binunin taukid atsaqilah wa fathil khaf ay la astakhlisunna laka al-haqqa mimman zalamaka. Nah, jadi ini bahayanya nih, Allah sudah mudah kaya bersumpah itu, jar Allah Ta'ala, pasti orang yang kana jalim itu kutulungi. Nah, pasti orang yang kana zalim itu doanya kukabulakan walau ba'da hin ay amad tawilin, walaupun dalam jangka waktu yang lama hanyar kabulnya, tapi pasti kabul. Nah, rawahu Tabrani wa Diya'u, wa Diya'u itu ngaran orang lah, wa Diya'u an Huzaimah bin Sabit bisnadin sahihin. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, Nabi bersabda, ittaqu da'watal mazlum, takutlah kalian akan doa orang yang kana zalim. Ay fa innaha maqbulatun, karena doa orang kana zalim itu diterima oleh Allah. Wa in kana, sekalipun al majlumu, orang yang dizalim itu kafiran, orang kafir. Hai, ay ma'suman. Fa innahu ay sya'nu laisa duniha, laisa dunaha hijab. Karena antara doa orang yang kana zalim dengan Allah Ta'ala kada ada hijab. Nah, kada ada dinding. Laisa bainahuma, laisa bainaha, tidak ada antara doa, wa bainal qabuli mani'un, dan antara pengkabulan itu hijab mani'un, pencegah. Artinya kabul aja kita. Antara doa orang yang kana zalim dengan Allah Ta'ala kada ada yang mencegah, kada ada hijab, kada ada mani'. Artinya kabul. Rawahu Ahmad wa Diya'u al-Muqaddisi an Anas bin Malik wa isnaduhu sahihun. Wa isnaduhu sahihun. Qala Ibnu al-Arabi, hadza muqayyadun bil haditsil akhar, inna ad-da'iya ala salasati maratiba, imma an yu'ajjala lahu ma tuliba. Nah, jelas. Jadi doa orang yang berdoa itu ada tiga martabat, tiga derajat. Imma an yu'ajjala lahu ma talaba. Pertama, ada kalanya disegerakan pengkabulan apa yang dia pinta. Satu. Yang kedua, wa imma an yuddakhara lahu afdhala minhu. Ada kalanya inya dikabulakannya di akhirat dan ini yang lebih afdal daripada dikabulakan di dunia. Nah, wa imma, ada kalanya jua an yudfa'a anhu minas su'i mislih, bahwa ditolakkan musibah dari inya. Inya berdoa dapat rezeki, padahal hari itu inya ditulis Tuhan cagar taranjah mobil satum. Nah, oh, sakalinya rezeki kada dapat, tapi selamat dari taranjah mobil satum. Nah, bisa jua nang kaya itu. Khotimah. Nah, ini penutup lah. Hadza du'a li Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Ini doa Syekh Abdul Qadir Jailani, jar sidin. Nah, ini paling kada kita bila mendapat ilmu atau amalan, paling kada seumur hidup, ujar Imam Nawawi lah, paling kada sekali barang suah kita membaca, ya kalo. Nah, supaya kita pernah membaca, ya kita baca sama-sama ya, ya. Nah, berarti sudah membaca ngarannya, ulun baca pian maaminakan lah. Ini doa nih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal arda, la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Subhanahu wa ta'ala amma yusyrikun. Allahumma ighfir lana dzunubana ma adhharna wa ma asrarna wa ma akhfayna wa ma a'lanna wa ma anta a'lamu bihi minna. Allahumma a'tina ridhaka fid dunya wal akhirah, wakhtim lana bis sa'adati wasy syahadah wal maghfirah. Allahumma ij'al akhira a'malina khaira, wa khawatima a'malina khaira, wa khaira ayyamina yauma nalqaka. Allahumma inna na'udzubika min zawali ni'matik, wa min fujaati niqmatik, ومن تحويل عافيتك. اللهم إنا نعوذ بك من درك الشقاء وجهد البلاء وشماتة الأعداء وتغير النعماء وسوء القضاء، ونعوذ بك من جميع المكاره والأسواء، ونسألك اللهم خير العطاء. اللهم إنا نسألك أن تكشف سقمنا وتبرئ مرضنا وترحم موتانا وتصح أبداننا وتخلصنا لك وأن تخلص أدياننا وأن تحفظ عبادنا وأن تحفظ عيادنا وتشرح صدورنا وتدبر أمورنا وتجبر أولادنا وتستر جرمنا وترد غيابنا وأن تثبتنا على ديننا ونسألك خيرا ورشدا. اللهم ربنا إنا نسألك أن تؤتينا حسنة في الدنيا وحسنة في الآخرة وأن تتوفانا مسلمين برحمتك وقنا عذاب النار وعذاب القبر وقنا عذاب النار وعذاب القبر يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله.